dawno, dawno temu była sobie piękna królewna. Ktoś jednak rzucił na nią zły urok, którego moc złamać mógł tylko pocałunek prawdziwej miłości. Królewnę zamknięto w wieży, tej zaś strzegł okrutny smok ziejący ogniem. Wielu dzielnych rycerzy próbowało uwolnić nieszczęsną z samotni, jednak żadnemu się nie powiodło. Królewna czekała w smoczym zamczysku, w najwyższej komnacie, w najwyższej wieży. Czekała na pierwszy pocałunek miłości. Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kind of dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop coming. Fed to the rules and I hit the ground running. Didn't make sense not to live for fun. Your brain gets smart but your head gets dumb. So much to do, so much to see. So what's wrong with taking the back streets? You'll never know if you don't go. You'll never shine if you don't glow. Hey now, you're an all-star. Get your game on, go play. Hey now, you're a rock star. Get the show on, get paid. Dawno, dawno temu, za siedmioma górami, na świat przyszła piękna królewna. Radości nie było końca. Do czasu, gdy zaszło słońce. Ktoś bowiem rzucił na królewnę zły urok, którego moc objawiała się każdej nocy. Bezradni król i królowa zwrócili się o pomoc do wróżki. Ta nakazała im osadzić królewnę w wieży, gdzie czekać miała na pocałunek swego księcia z bajki. Księcia, co w pogardzie mają tnące szpony mrozu i słońce pustyni, dnie i noce gnał niepomny przepisów BHP, aż dotarł, gdzie dotrzeć miał. Albowiem był najmężniejszy i najprzystojniejszy w całym królestwie. Wystarczy, Rysiu. Najdroższa królewno Fiono, niniejszym zapraszamy cię do królestwa za siedmiogórogrodu na królewski bal z okazji twego zamążpójścia, na którym to jego wysokość pobłogosławi szczęśliwy związek, który zawarłaś ze swym... król i królowa za siedmiogórogrodu. Czyli innymi słowy, mama i tata. So she said, what's the problem? Come on, come on, the world will fall around.
I heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord. But you don't really care for music, do ya? Well, it goes like this, the fourth, the fifth, the minor fall and the major lift. The baffled king composing hallelujah. Was strong, but you needed proof. You saw her bathing on the roof, her beauty and the moonlight. Oh, hallelujah. She tied you to her kitchen chair.